Galatia bung 6 cang 4 kan siar a si le, zozo khal nanmah ih ziaza cio parah thu ṭhen aw ding nan si. A ṭha a si le, midang ih nundan thawn tahṭhim awk ṭul rero lo in nanmahte nan lung a hmui ding timi kan hmu. Nitin na nunnak ah midang zuam lo in nangmah le nangmah zuam aw. Ziangahtile midang na zuam a si len na thin a bang lunglung ding. Mi hnakin ti ṭha deuh, cak deuh le thiam deuh ih na ruah awk len na hngal ding. Mi hnakin tisia, thiam lo deuh le niam deuh ih na ruah awk len na tha a nau ding. Midang na zuam a si len na zuammi nu lo le pa kha na ngaih lo ding. Na zuammi nu lo le pa in in zuam ti a rak theih len a lo hua thei. Na zuammi nu lo le pa kha nang hnakin a hlawhtling sawn in na theih len iksiknak na nun ah a um ding. Mi na zuam a si le na zuammi nu lo le pa thawi ṭuan tlang, feh tlang le um tlang nuam na ti lo ding. Curuangah na minungpi zokhal zuam lan neh tum loin nangmah rori kha zuam aw. Mizan sun hnakin tuisun ah ṭhangso dingah nangmah le nangmah zuam aw. Na Bible siar, pumpak thlacam nun, khawm le nunzia ah a liamcia hnakin hmasawn tengteng dingah zuam aw. Mah le mah a zuam awtu pawl an hlawhtling ringring. Mah le mah zuam aw lo ih midang a zuam a eltu pawl cu lamlak ah an nun a buai ṭheu. Curuangah mizan hnakin tuini ah, tuini hnakin thaisun ah, thaisun hnakin hmaithla ah, hmaithla hnakin hmaikum ah ṭhangso sinsin dingah nangmah le nangmah zuam aw. Cucu nunzalam tluan ih hlawhtlinnak a si.